Sam 98. Pathian khovel vaihawmpa phatna la. Aw Toupa, pahtawi in la thak sa un, thil lamdang takte a hih ta ngal a, a khut taklam leh a ban siangthou in amah adingin hotdamna a hih sak ta hi. Toupan a hotdamna a theisak a, a diktatna namte mitmuhin chian takin a langsak ta hi. Israel inkuanpihte tungah zahngaihna leh a ginomdan a thei gige a, kawlmong a mi tengteng in i Pathian hotdamna a mu ta uhi. Leitung luah tengteng aw, Toupa pahtawi in nuamsa takin kikou unla, kikou khia unla, nuamsa in la sa un, ahi phatna la sa un. Kaihging toh Toupa phatin la sa un, kaihging leh phatna la husa toh, pengkulte leh pengkul binei ging toh Toupa, pengkul leh pengkul binei ging toh kumpipa Toupa ma ah nuamsa takin kikou un. Tuipi leh a sunga thil om tengteng lum honhon hen, khovel leh a sunga tengteng toh. Luipiten a khut uh beng uhenla, mualten nuam in la sa khawm uhen. Toupa ma ah lei vaihawm dingin a hong pai dek ngal a, khovel diktat takin vai a hawmsak ding a, khentuam neilou in michih vai a hawmsak ding hi.